kalih nyonyo. Iya, Nyai, sang ayang diri ilmu kuda, man, ya, saya, man, ya, saya, man, ya, saya, man, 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 man. Wéh. Punyang lebo angkat sentang ikut aku ada sekasi. Oké, gén to. Tekan gol kanta-kanta mul iku serpaksi. 2021 lihat kan nyaman. Oké, gén to. Tekén munyi manis. Nyaga tresna. Oh. Ratu. Udah jam 6 tiang niki nyantos, bang polih tiang ngigel. Ratu. Aduh. Lah sakit awak tiang pesu uling tuni. Uling tuni tiang sampun. Yé, cekaplak jam 11 tiang mara pesu. Kadén jam 8 napi gitu. Ratu. Ngéten masalah, yang penting tiang polih ngayah. Uling duang tiban, tiang polih kéten, tiang polih ngigel. Mangkin sampun kéngkén mabauya ke penyakit ke koné. Uko pengigel ke didian tiang dugan niki kepung tiang batumpuk. Kéngkén né jelema né, jelema buduh apa kéngkén kan? Aduh. Duh, betian né. Méh makejang né uyak ko kéné, uyak penyakit, uyak ko kéné. Sebenarnya penyakit nak uli dija sebenarnya. Dari manusia apa dari mana? Itu sing ngerti tiang. Yén orang penyakit, ya sing orang sing koné sakit. Nah, ujang to kat pikir ya pada raga nasi jauh kan jadi suun pang segar selamat aja pekerjaan. Niki sedurung niki tiang matur ngayah ngiring sareng sami, Om Swastiastu, sareng sami niki. Pakénten, nah nika nak wau aja. Pecalang nika apa boleh wédang nika. Sati, Cék. Tapi gedé ji kandut. Becik nika nyet. Dia sing bani nepuk negak ningkang gitu. Ah, patuh apa nih? Saya tak butuh ke kamu, butuh kamu, saya perlu. Nah, dunia nak ada yang ngerayu itu. Wéh, wéh, dija batun salak kita. Kita ada nih. Di pastel. Nyada ada postel, nyada. Tuh, dunia ada kita. Wéh, kéngkén nih. Wéh, tiang sing ngelah batun salak, tiang ngelah batu dua. Batun Anda yang gedé apa batun saya, apa kita? Coba buktikan, apa kita? Sing bakat, hati-hati, saya ada bakat kan, apa kita? Begitu. Nah, lén menerasan, Bu. Boleh tuni sekat ya, oh. Pak bukan niki, tiang pun sangro. Ih, dija niki, tiang kena, tiang niki kan ngayah, Pak, pecalang. Oh, niki, Pak. Ih, maka siapa yang dia? Kalau geriap nama tanjak gitu. Itu pecalang. Abot aja ngeriap pakai kadén. Kéké kadén unduk, apa ya tertarik, jadi apa dan juari, itu sing ngerti dia. Dia tak kira dia, Bebo. Niki nggih. Oh, niki, niki. Kéké dia benuk, dia aja kencang gitu kena. Ratu. Tapi dia demen dia. Slow mainnya begitu. Melankolis sebenarnya gitu. Sing rengas tak. Rengas dan alus dan gitu. Tapi tumplu-tumplu nih loh. Nah, isin masih deket. Pakai demen dia. Dek tuni, bo, dija ada tu, ada alit-alit nama kejar ada tuni. Sila nyonyo buat dirai je gitu. Coba bayangkan anak sudah bilang ke kénten, ini tuh, dija nyonyo aja kasih lih kok. Ini nyonyo aja lagi silih, ini dong bang. Nak jati deh. Cara mangkin itu mangkin. Dija-dija mangkin kena bencana. Wénten pikir dia nak. Wénten nak mayah kéné, mayah kénten. Oh, niki si lingsir dia sampun masih ada tuni nyantos. Tepuk tangan, niki ada tepuk tangan, tepuk tangan. Kan ada menang. Malih, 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 malih tepuk tangan, kok. Malih, malih. Oh, banyak gugu munyin dia. Malih, malih, Bebo, sing banyak. Jadi, tenang kan, nyak malu, Pak. Ah. Ya, tenang aja. Ya, sing nunas amplop. Ya, penting isin aja, isin. Apa ini? Oh, dah. Gawat, Bang. Ih. Kan udah ngelendeng, mangkin. Jangan begitu lah, saya nggak boleh. Malu dong, malu. Sing dadi rame-rame orang itu. Dan di rame-rame saya di sungai ombak. Perkenalkan, siapa nama Anda? John Lennon. Wah, uli luar negeri, luar negeri, luar negeri. Oh, kan dia ada udah. Persilangan. Oh, persilangan iki. Bapakné Ethiopia. Nih. Méméné? Bangladesh. Papua. Kakné? Kakné Uli Merajapati. Oh. Sing terakhir. Oh, tahu. Oh, oke, itu udah nyata. Terakhir dalam puri. Oh, dalam puri. Oh, nya cocok kan nasi campur dalam puri. Ampun. Oh, nya. Ampun, nasi campur. Betul. Jadi, niki nak lihat niki tu, anu dia niki. Uning aja niki. Niki. Uning aja niki mangkin. Kalau wastané uning aja. Kan jelas uning aja mangkin niki wastané tu aja uning. Mangkin ketaki aja. Ah, kumis deh uning kok. Kumisnya kenyem dari tuni manis, cara genah jadi tutul ini, jangan cocok, ya. Ayo, manis, nggih. Manis. Cara gula pasir apa gula Bali? Hah? Gula madu. Gula madu. Oh, ya, kéné, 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 kéné. Oh, dia kan encel jadi ya, kan? Kan begitu nggih, Bang, nggih. Salam kenal dulu, nggih. Eh, sampun diajar rokok niki. Apa kan bawa? Ya. Sakit apa, Cak? Aduh, eh, kurenan itu. Hei, kurenan itu. Nah, bagus ya, belum maunya kumis. Eh, gisiang Man Sujane, gisiang. Lain Man Sujane. Manis, pakai itu. Lihat kayak di depan apa nih? Bani ngoyong. Bukan dulu. Tidak perlu dulu. Bapak dulu ya. Bapak bani dulu ya. Ijo. Weh, sing cocok dari mangku lengah. Sing cocok. Sing indah dok daro melinggih, nggih. Nah, sing indah dok daro ngenceng lakon nyerot, sing dadi dok dengar-dengar dari mangku. Belih lagi ini, lagi dok, lagi melinggih, terus. Hah? Ayo, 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 ayo. Ah, ke dalam dah rayu. Kena biar ke jajak kurang kena. Dia akibatnya. Alih dia betul pula aja dengan dijodoh rai. Di kudo yakin dia. Wah, tukang traktor no. Tukang traktor. Sembarang tukang traktor. Ada gede tukang traktor. Lah, dia timbal dong gula aja tukang traktor. Oh, tukang traktor tuh. Oh, dia. Pak Dan lidas dia. Dan, yang lidas Pak nih. Wah, hiburannya. Oh, niki terus Pak. Oh, nggih, tiang ngakuin. Jati. Ini Cen, nih, kono, Cen. Abih kenyem kurang Pak Ratu. Dijo petugas nih. Dijo tugas turun. Bintang lima. Bintang lima. Oh, pada aja bintang kukus, munyu, terus nasi mano-mano ongkos, terus. Kéné bedemen ati, Mang Ayah, Mang Makedék. Cakang ada timpal ini pokoknya di Uma Dawa. Ya, Uma Dawa, Uma Kuta. Eh, ya, masih boleh, ah. Nah, ada yang boleh bisa apa sih, boleh layar pidan, kéto kena, kan? Oh, ah. Ah. Ah, udah gelap ni boleh. Sing gelap ni boleh tu. Oh, nak umur nak lantang, buat kali ni, asal Uma Dawa lah. Oh. Ni dia ngigal kerja dicori Uma Kuta, kerja di Kuta, di Uma dia ngigal, das ke Uma gitu. Di Jogja dia ngigal di Kuta, di Uma gitu. Takon dia beli man dia. Di Jogja sekat dia beli dah. Dini man, di umah, di Uma Kuta. Das dia ke Kuta, jadi di Uma ngigal gitu. Uma Kuta gitu. Maling kong mui nyata gitu. Maling kong mui ya dan. Aduh. Ini dia ada saja deh. Cuman nanti tuh, di Pedampiah, di Sasti, teman. Mantu. Aku diki wénten, nak putih pasti mantu. Sampun nak wénten di komet tedok, di komet tedok. Wénten tedok. Becik nika nggih, nak balon nika. Kedados, ampun nika bisi kebus nika. Nggih, kedados. Cik. Kalau matangi, kalau matangi. Kalau matangi nggih. Oh, ada aja kalau matangi. Ini menang nika nggih, ngomong lain, nggih, ada yang pemangku. Kénten kuwi icor aku. Dados. Ten mayah gedé, ten mayah. Tiang ora bayar nih, Bos. Tuh, tiang nak dikit, nak demen tiang dikit. Ijo pada sesuun, jak belah, jadi pala jak jadi. Ora aja anak tua, ya nak baca, ora baca anak tua. Gedé. Ih, apa dia bisa ketinggian, Bani? Nah, nyak joget nah. Awas mulai. Sing, dia nang urip tu harus ngibing, ya. Ah, atau ngibing, ya. Wénten masih anu tiang niki timpal ada di jok adén. Wénten tu, wénten mau mapesé ngan ikon ke sesuunan tiang, tiang nak ngayah aja tiang niki ring Durga Wana. Niki ampun niki sebenarnya tiang semeton diajak tiang bareng-bareng, ada yang mapesé kan, bukan dini. Wénten mangkin malih sesuunan tiang ngayah nika. Ané mapuspa to réng-réng manyokan. Titiang nika katitah ayah nika ring di alas. Alas Lintang Tenget. Lintang Gundam. Oh, pisan ten dados sira tuan di purun ngusak-asik alas nika. Ih, jeg keni ni dana, énten ngrereh napi, ngrereh napi ja nika ada cak yadnya. Énten ngatur nang canang, napi ja nika, pulang palih jeg ketatak, énten ada sakit. Tiang pun katitah antuk kénten nika, di sesuunan tiang. Mangkin tiang dados pangayah, kata, aduh, malih mrika kapanjak becik ke panu nika jagat kidul kok kéngkén abet. Sing dadi raga ngawang-ngawang katur ngayah, makedék dadi, kalau panjak liang. Tak liang mula ngaé kedék, do kedék ngawang gitu. Liu tu anu sistem kedék. Jani nak mula kéto, ya déwék jadi ajak makejang. Kéngkén ja patut né jani. Dija ya nyaman, diané ni lakun, né sing ngenah-ngenah, adi né gumi sajan. Cetodén dulu, dia ijo dari dia melali, no jani. Tak ada mula kau gending. Titiang sampun manatas. Madan Ratu. Kénten raga niki to idup di jagat. Sami sampun kajantos, mapridadap raga kéngkén. Pang sida, niki jagat mangda becik asah asih asuh. Jaman kéné sing dadi pragat iraga. Saling cura ngajak timpal sing dadi. Eba nyak para kedék pakenyem, udah kedian, mana tiang atur ngayah. Apa masih gunane déwék masih saling kéné ajak timpal. Sing manut man apa, paling-paling kal busuh kal. Cara tiang di damai aja hidup kéngkén. Ora anak luh oké, ora anak muani oké, yang penting seger. Hah? Nah, nyak préksa aja. Nyak préksa. Ya, jadi préksa kan sing dadi jadi kéné. Nah, kéto swadarmané iraga dadi manusa, jaga. Pasti ngawang-ngawang raga, mara nak tuara joh, mara nak sugih jajah kena. Sing kok kéto, pang patuh, ané tuara to bejajah kan. Tulung ya pang ngidang hidupnya lu. Done sugih jajah kena tulung. Itu pembanding. Nak jani nak mula kok kéné, jadi joya nyaman aja lakon néné. Ayo, yuk. Ijo ayo néné sing ngenah-ngenah adi néné néné nah. Nu kadar rayuan, rayuan gombal man. Rayuan gombal man anu nyaman. Jani bojan. Kal kéngkén, kal ada perlu hibur ke perlu jogét mai nah. Yén nantang tiang perlu jogét mai. Mumpung nyaman aja sing teka deh. Dok kita néné wé. Néné ya. Sing ada luwih tekén i asu. Ni paling satia tekén i manusa. Cicing ya, pang kuda cacak patén ya ngambul. Teka ya bin sing raga teka. I manusa degik cepok, emang ngambul. Sing ada satia tekén i cicing kén i asu. Sing cocok banget ya kurang ya menolak cinta ya. Cinta mau caci kurang. Ah, jangan, kita sing cocok. Cang nak menjaga manusia, kalau jadi dia kejago. Dia dari satpam paling setia. Sing kéto, Ci. Kan ngil ya. Mau mulih mau duduk di ngoni timpal itu negak. Wéh. Ada timpal negak. Wéh. Kal di ditu makegeg. Begitu ditu. Oké, dah lagu. Asik ya masih, dot ya masih melihat seni Bali ya kéngkén, ya kéné gitu, kéngkén. Kena bener ya. Yo kan balik ke panggung, Pak, bani main lah. Yo, main, main, buat aku. Ayo, ayo, dicek. Naik. Naik, bener aku mau. Masih cocok lagi. Main. Dong, apa kadut, bercabang lah kadut. Ini senter, Pak, nih. Ini senter, Pak, nih, salah. Pakai masker, nah. Hei, Ju, mangkalin Mang Bayu, Ju. Hei, Ju, mangkalin Mang Bayu. Oh, gitu. Tadi marah orang mati ya? Oh, mati ya. Udah ada rengas soal kematian. Ini joget, tadi ada pejoget. Kan joget ke Bang Ibil, ini dia tantang. Oh, ini ngobrol. Apa licin, tantang? Nggak ada jadi berarti. Ternyata ada di bank dah setengah main tuh. Arak jebos. Nah, sing kéngkén yang penting bebani kamu. Beli, beli kau. Belinya ke kau. Mok, kejo naik. Ah, minyak pesuut, taruh beli. Ah, jani orang beli-beli di Jogja, minyak pesuut, beli gitu. Hai. Hai. Aduh, keles lah nyonyo bener. Yo, kada nyonyo aja deh. Deh, dulu. Apa tuh? Nyonyo nih, ini bahan nyonyo. Kéké, kali nyonyo. Ini ada nyonyo. Iya, pada nyonyo jadi ngokok. Iya, nih, nah, nyonyo aja apa? Kéké kali nyonyo. Eh, kadén. Nih. Ini coba bengor, nyomong aja gara-gara rago doang. Keras. Coba, jani menin kita kéweh, jani kekengkian. Nih, mana? Bengor, nyonyo bengor. Besik kamu nyonyo. Orang operasi, jangan nyonyo. Jani betelah, jani kau kau, jani Banjar Kangin, Banjar Kauh. Oké, kian jani. Rai! Héi, nyani sebak-sebak ni. Jak sesai-sai, nyi kéto ngiring cang sing ibi, sing kuat, sing telun, nak kéngkén, kenah nyi kéngkén, itung nyi bé sing demen nyi jak cang, luung jak orang, bener-bener sesai-sai nyi kéto jak cang. Nih, sing keturang tu. Asal boko kéné, boko kéto, boko suané tu. Sing kena, ben, bé mani, bé buan, bé telun, bé telun kekéng. Bé énggal saja salah tampi. Kekéngkén, bah. Rai! Kéngkén, nyén ni, nyén. Sing kena ban ngingetang yang. Yé. Jani sing ja kena ban majani no. Nah, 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 nah. Oh, nyama yé Ratu. Sakit nad, sakit nad. Ratu. Nah, kekéngkén ni ke bara pesu pusuang, pusuang, iba nalé tuni iba ngantos dini. Rai. Kéngkén. Yén cang pesu jani kéngkén benan nyi, kéngkén benan nyi, kéngkén benan nyi. Wih, lalu, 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 di joko ni, ke di joko pesuang, bah benah di sisi apa di tengah? Maksudnya? Yé. Itu di itu jani lain-lain kena jani. Udah cang ajang hitung kéto. Kéngkén, mon. Cang jani kal pesu juga siapa? Cang sih siap, cang jelema kéngkén. Maksudnya cang nyi ba siaga, kata maksud saya gitu, ban munyi. Cang nyoh, cang kena cang, jangan kelak nyi siap, cang jadi bodoh cang siap, nyanyi ngungku gitu. Oh, ba siaga, suba boleh tuni, jangan ba siaga ke ngantos nyama pang bareng, main atur ngayah. Nah, nah, jaga gelemong. Nih, nih, kasih turang dong kok gitu buat lah. Lah, hati. Magolerang. Madya ramping awang. Ih, jeg manis mula nyaman di aku. Pang kok kéto benah mara jelo kanggo. Ih, jeg manis. Lai. Engkén, engkén. Lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Ada langgang. Pas rengas to, awak lua kangguang penuk malu medik, pedalem kan jani tawang. Cocok, oh, bang, bang, bang. No kena baru cang inget ke ida dané dini. Saya tawa ke gegek, weh, kena bang inget dini. Ané dunia, ané cuda tulang lotok to. Jani jago kéné dadi to. Lai. Engkén. Cedani, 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 cedani. Gegek. Ya nyai sang ayang diri ilmu kuto man, ya saya man, ya saya man, ya saya man, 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 man. Weh, bas kok kéto saja. Di jaman jelasin man apa lanang? Apa to? Punyan tebang sentang ikut paku ada sekasi. Oh, kéngkén to. Sekan gong ada gantang nguliku serapaksi. Sekan kok kéto. Weh, dah kok kéto. Kéngkén. Di Jawa bakat sandal ke jemaat to. Ratu. Bas, bas ngencot sandal nah. Kok dalam jang batis sabar merah kéngkén ni. Oh, ya, ada, ya. Ni lima ni. Apa kadéné? Piye? Kadén nak uyung, kadén nak aspal kok kéné. Hah? Piye? Piye? Kok kéto? Kok kéné? Borang mati, batis war merah. Batis ban merek to. Sing nawang merek batis cang. Apa merek né? BB. Ah, BB to apa to? Blah blah. To, Bungut Suzuki merekné. Kadén ba tiang sing bayang mok kéné. Wih, kapah kumo, awak dadi pragina. Suud dadi tukang traktor, mara dia ga ora tukang traktor. Tawang, dadi pragina, lulur iba kapah-kapah. Do tukang traktor, di ngigal banyak di kedas, di batis kéto. Né agak banyak majeneng lemo. Mara siksan majeneng lemo tepuk. Jani banyak jegég kok kéné. Jegég. Oh. Bagi jangan leh nak kok kéné to. Oh. Nah, makenyem, Bin Pok. Apa? Bin Pok. To mara lén kenyem, oh, cang. Kéngkén, nah, nah, bé jumuna. Bulan 2021 lén kenyem, eh. Kéngkén to. Kéngkén, kéngkén, sekat-sekat bé cepok kan, bé cepok kan. Cang orin nyuk buk bungut kan. Mula bungut, mula wuk. Kok kéto? Milu nyuk orang bungut. Kéngkén. Nyi sing dadi-dadi orang bungut kencang. Apa men orang? Ada alus bungut. Apa alus né? Longong. Bawah alus né. Oh. Yo. Nah. Ya, nama jalan, dayung. Dayung ané lemah demang alangkung awang. Amang nang. Wah, kedun jangan lu kau. Kéngkén né, kéngkén né. Kéngkén, kéngkén. Kéngkén né, kéngkén. Oh, Ratu, sampun niki ka Bangluh niki. Aduh, niki wénten sira niki tiang rauh niki. Tahu kan langi. Kéngkén, niki sira tiang rauh niki. Bukan gatang biasa. Gatang biasa. Mana wanya? Bas kekéné, Ratu. Bas babeki tukang gambar seka gong. Wih. Toto né tawang, nak penyakit asma Toto tawang. Angka kok kéto ya jani tumun nah. Kita kok jawab. Aja. Apa pléwon nah? Kayaknya aja. Yuk. Ratu. Kedepangan anakané asing awil. sengketa raga. Sing ja misi di muka umum, dek, misi nungging, metungging apa? Sekan gon nak kéto, masa kéto jagian gamelan. Kok gong iki lagut né, Ratu. Né bagat cang pesu. Nggih. Mara pesu cang batur cang utuan cang. Né bagat bahasa gah agung né ni tawang. Nggih. Betawar anu kekel pesu kok kéné, Bang. Mau matelah tu jani mau. Lagut né kok kéné. Tu mara ada nakon. Nggih. Pak, di mokoh pesan tu kéto bener. Nyén takon. Ni tu. Cang takon ora mokoh. Nah, mokoh. Tekan cang ora mokoh. Masya Allah. Oh. Apa dia ada pelih tu? Nah, tegar. Tu ada pelih apa ni awak pelih? Saya mokoh. Bukan cang marah-marah né mai cang nak kisut. Oké. Oh, jani. Jani sila. Oh, bener. Oké, gitu. Kuala demen ati ngayah mai Déwa Ratu Rai. Nengkén, nengkén. Tombén cang ngalih uma kuta pang pat matakon. Oh, pang pat matakon. Yan pidan lubuk cang mai ngigel. Oh, begitu. Ugan di Pura Daja tu pada pang kutus cang ngigel. Nih, pang kutus. Dini bo koné ten saya inget teng awak ten ngigel dini. Oké. Sing lah ada silo. Kuala demen cang kéngkén. Kéngkén. Jero Benesa sibuk. Sibuk né. Betawar tukang traktor teka. Begitu kéngkén bener. Cang sing nawang pragina madugdug di jeroan kada cang Senén nyén teka cang diwantil ngaglik di dian cang. Begitu. Kéngkén ada. Wahem, wahem bungut cang. Sadong rumah. Yan sekan gong, yan apa nunas sakit sing tawang cang paso ada papat di suyeh itu. Oké. Kéngkén kéné si ada pragina. Paso misi yéh ada papat. Begitu kéngkén ada. Gelungan baris ada nang dua asa. Oké. Begitu gak. Dong rauh Jero Benesa. Bang Jero Benesa rauh. Rauh Jero Benesa. Si malu ngaba tikeh Bali wék. Nih. Oh, tikeh Bali wék apa? Mangkin matangi dumun, matangi dumun niki kebatan tiang tikeh bré. Nih. Oh. Belum cang negak dauh-dauh. Belum negak deh. Néné bén ganti teka benci terpal. Oh, matangi dumun, matangi dumun. Ganti bén pok, ganti bén pok terpal. Terpal lah kono. Begitu ganti. Bén negak. Bén negak. Matangi bén pok, matangi bén pok. Begitu. Karpet. Bih. Si dori karpet barak sada tersinggung cang. Tersinggung itu. Jani matan cang kunang-kunangan. Batis biru dongker. Biru dongker. Bacang karpet barak. Barak. Dong sing nyanget batis sing ngenah di karpet. Tuh kok kene. Amat ya cang sayang kan Jero Benesa ya cang hina sedang langsung. Tuh benung metakone. Bas bebeki ba Benesa tuh. Sing ya bebeki. Kengken ada. Metakon jujur raga metakon. Oh, kengken metakon kengken kengken. Ai sing ada rencana nggih jero tukang traktor kata. Begitu kengken. Kadang aja rencana udah kali kayak dini. Oh, begitu kengken bener. Rencana napi jero tuh. Sing ada rencana kal mati kata. Ratu, bas bebeki gitu dia. Anu dia bak Benesa dia. Kan mati, weh dah kita niki dah bepan telu mati, dah beda kau dah mati. Ini banget hidup ini. Sing ketang cang nyautan. Eh, Jero Benesa dia coba beki mataken. Né maksudné kayun Jero Benesa pang telu ganti jero tegakan tiangé. Benjak si dori di Plaza Baru bang Jero Benesa tiang kagetang. Oke, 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 apa sautné? Sing jo jak jani mai ngayah. Ben mani ada apa hadiah khusus kita cang. Apa hadiah itu orang sih? Napi nika Jero Benesa, napi nika? Kok penusang sih. Kadang nakal mobil Xenia apa ya penusang banget. Kewala demen cang mai ngayah Dewa Ratu Rai. Apa tuh ngeranang? Amon to sesain ne cang ngayah mai. Oh. Jani no paling istimewa pica tunas cang. Istimewa apa tuh pica ne tunas? Jajo istimewa. Jajo. Oke, kan tuh jajo tunas baru. Ini tumen jani cang tunas jajo. Tumen jani. Sing tepung lakarne. Apa lakarne? Karet. Beh, adi karet, tawa karet lakarne. Manten cang ngedang jajo gadas bet gat cang. Apa katos yo? Ya katos sing yo cang ngalas landau. Wah. Nih, Ratu, jajo apa ya ada? Dong sada ngambat cang ngedang jajo to udah nu kebres ke mata aja laku. Ke mata laku no. Blas. Nih, dong bawa boreh ha undi mata aja. Ratu, pas kriu misi undi jak gula ini. Wah, dalam hati berpikir cang. Dini mula di umah kuta jag irit, jag inih picaé. Inih. Ah, begitu ada jaja bensin murah-murah, betul jaja kukus ya napa to. Begitu kepel-kepel lopo basah layah. Awak teka jam 6 bang mulai jam 8 sini basah sing. Maka jalan naktor tilah kabo. Oke, oke, ada setuju. Sing malih asi cuma. Oh, sing malih. Begitu kan ini nepuk jaja jan-jan to sing demen ati ya. Begitu amah cang jaja kukus to. Oh, begitu. Kaplak yen kenging kaden gen nang apa jaja kacip ada kutus tengah. Ngudiang kacip madongnya jaja eh. Bang bangko kada cak igin cak les. Balen cang gigin cang utuh, tilah cang kacep isi isin kacep, tilah widang. Sing kéné tentunya pelih menang isin kanu né. Ajin turah cang isin kacep, pulung ka jaja, jak kaput langsung ya turah. Kebenangan cang nyaplok. Oh, né tawah kéné. Bo kéto lantas nasi ungkus bin. Oh. Cang sing yan isa pica teman, ke pica teman, cerunan nasi ungkus domba liu san isinné. Nah, kéné tawah. Engkén. Angkal kacip isin no. Ah. Sinah ya demen makan dekatos, apa kerana gigin né liu kéto bené. Nya liu kéné. Kéti kirim bendésa eh. Do kéto awaknya. Engkén. To bado raga ngicén. Oh, kéto. Cang pidan to nganyah ada yang 2 minggu ada tonong. Oh. Kali ke cerang icén jaja kopi ada. Nak nakon sing ada cang. Nak kéné marah. Ya dini penyapa ké istiméwa. Oh, cang lén man penyapa dadua. Yo. Kéné penyapa nah. Yé, dini paling istiméwa penyapa eh. Nak mula saja. Eh, bocah pecala ditu cang sing nawang paling ngalih umah kuta. Hah? Léwat cang malu. Oh, né pakai adat takon nang. Balik. Ah, nawangan jero pecalang niki, ah, umah kuta nggih. Oh, niki ampun nggih, nggih. Ah, dija tiang parkir lot gitu kan. Beh, lot dija réno. Eh, Pak, tiang pragina, Pak. Cang sing ramang gitu kan. Tawah aku kéto. Eh, kok kéto makejang, kok kéto cara. Eh, Pak, tiang apa pun kok gini. Abi apa cak? Yén cang né anggo cak contoh pecalangé. Oh, apaan itu? Nggih. Jani raga dadi pecalang, Rai. Hah? Para raga pragina. Ah. Bekaluan pul parkir nu masih raga bang macelep kudiah pecalang ngayun itu parkir. Apa buin saja nyi pragina nulah batis seger lakon majalan. Cang dini demen jujur pecalangé. Hah, jujur. Ah, ya mula sing ada jeg sing nyata pragina, nyata mangku apa aja itu jeg harus joh-joh gitu. Ah. Luung dua. Sing dadi pecalang pentingkan diri sendiri, jarnya. Jarnya, weh panak saja panak kurang coba ayo masuk parkir sing sudah dikedo. Sing, eh, nak pecalang, tawang. Ah. Tu pecalang kok gaya nak kengken, nak gaya belog tu. Belog eh? Belog tawang. Belog eh? Ore ninting-ninting montor yo nyak. Eleh sombong bungutnya. Patuh cara pegawai satpam. Engken. Ngujang yo ore majujuk terus nyak, eh sing nak belog. Coba kepetang ore majujuk kéné, sing sakit batis, nak belog keadaan itu. Tapi manpet ngujan, nak lén aja begaé aja lén. Wéh, ben mani-mani bener yén nyak ngaé jemak gaé dua, saya tu. Naning banten jemak gaé sing lik-lik benyi. Pas kedua gaé. Nyongkok nyi jemak apal ben ngenang, ben ngenang, hantau sing oyong-oyong. Sambil, Dik. Ajong karang kang mara tu. Demen cang anyah mai sing wendo cara orang kang mara. Om Swastiastu pragina nggih rarisan. Om Swastiastu pragina inggih raris. Digantin ca tanjena kopi ngensut penyingak PKK. Om Swastiastu pragina inggih. Napi wédang napi téh? Tiang wédang tunas. Begitu. Mekang jati timpal. Nggak mekang, kan? Kengken, Pak, kengken. Pokok. Pragina lélég dodo dari apa ya kata lantang bungutnya kata. Merasa ya ke déwék ya. Oh, merasa. Oh, lantang. Kuping, eh, nak dadi pragina to, dadi pragina sing coba dadi pragina kata lantang bungutné. Aku ketara bungut cang. Hah? Aluh, eh. Enak, oh, kita ada kau menyaut kan. Engken. Wih, Pak, bungut cang lantang nak liu untung, né. Engken. Ya, tiang makecum cunguh, Pak, sing kena, kita nah. Ya, tiang makecum cunguh, Pak, sing kena, kita. Dija untung nah bungut lantang. Dija untung nah. Yé, nancap penjor alus sing malinggih, sak kocok bungut, Pak, kacang sini. Oke. Aja nih. Ayo nih sekan golek ya. Cang bajai pong seru wajar lo. Turah tu. Demo penyakit nak meloko keto lah penyakit dia pesu. Oh, dibi kok nemat jadi rai. Cang ngidang cang ngigel. Kengken. Kengken, kengken. Ratu, kéné cang sakit buka kate. Yén awak cang kebus nanyi. Kengken cang jani. Cang sut divaksin nanyi kengken unduk cang ni jani. Nyak kawan cang gisi sep nah gitu. Beh, nah ke gisi dija ke gisi, boy. Mi, Ratu nyak segara ogar pica Widi yang Widi dini ngicén seger nyak rengas jani. Né kéné bo nyak rengas demen ati. Oh, ya, cang sing matur, Nen. Sing matur, né jani né matur. Om Swastiastu sareng sami, semeton riken di ring Uma Kuta punapi gatra becik nggih. Astungkara. Di jaman jani, di musim Covid padane, raga ngidang mayadnya, dadi lantas batas nang atur wali, ngadang calon arang cara jani, dini demen ati ye. Demen. Pas 2 tahun kiken apa lebih sing kena ben ingetan. Nah, kurang lebih ketang. Sing den raga ngayah apa ben-ben jani macunduk, makumpul ngajak nyama braya semeton dini demen ati ye. Dumadak, dumadik kasangkan tedun sesune sareng sami napak pretiwi semakin landuh jagate semakin dirgayusa. Dirgayusa. Nah. Ya, keto belum dekalanduh. Mula penuruh lah kau. Dumogi sugra ping banget titiang ring ajeng, dumogi sugra ratu, ratu bagus, ratu lingsir napak pretiwi. Pang jag dina jani kanti saokas, kanti senerus. Panjak di sekalané jagaté taler masih pang sakancan nincap kéto. Nincap, pang slamet rahayu ajak makejang. Pang icéna merta. Pang suud kasangsaran raga ajak makejang. Mula to né alih. Udiang té sanget. Cara ko kéné, cara mbok tunas seket ja tiang maan nyaca. Nggih. Alih té nak jegég. Ya jelas jegég. Jegég, mula manganya. Oh, nak cang, nyai ngajum cak lah cang genit cang pesu. Nak mula seken, mula jegég, mula jegég. Mengasoran Déwi Saraswati. Dong Déwa Ratu Agung. Yan mula nyai nyak duang ngajum cang. Apa alihné, apa tagihné, apa tunasné, apa mirip kayun mirip sing maan cang. Apa tagihné, Mas? Nah, mula kéto. Dia nak demen masih ngelah timpal, dia sesuun, dia jegég. Kenyang menganyudangan. Ih, kenyem mok bena ratu. Jag menganyut di seken. Abdi apin jak bujuh gigis. Nanging kenyem melih joh ratu manis. Kadi rasa tuliu, apa, dan madu juruh kéto nang orang. Asing keming, asing manis kéto. Abdi rai, abdi rai. Kéto saja kenyem mok ratu. Di benang kéné kéké. Kok kalah kasor mok kéto. Gula madu makejang sing mula kéto. Ulian kenyem. Ah, oyong malu. Cang sing ja trima kén pangajum iten lén. Sing trima ati. Nyi ngajum cang né ulian nyi nyalanang cerita apa engkén? Né cang kok ngasa kén koban cang gila, nyi ngorang kenyem cang manis undang jalung. Nya uluk-uluk nyi liun ida dané. Sekan gong ké berpikir keras. Berpikir keras. Né demo pesu pelasan ya, Bang. Duh, ya. Ngomong nyi, dini nyida ngajum cang ora lung, kenyataan nika orang awak sing majeneng lemo cang dapete. Iya, anak bapak ajum aja bedik pasing sebet té maduduk. Oh, kéto, téh. Iya, terus cacan sebet té maduduk, jadi pang misi masih liar sebet té pang misi, kéto. Sing isin liar ja sebet, sing nyak majangkup, sing ngidang majalan datin. Nah, mula menyamo liar sebet, iya terus ya bang dijelék, nyén sing bang melah nah. Bang ya melah terus, né jelék nyén kal bang. Mula nak misi, jelék melah nak mabesik. Tuh. Do sebet, anu caca ada, do demen nyén diajum nyén. Raga dadi manusa, nak patuh masih kok kéto. Kakengkéan jadi pedadab itu. Ngodah né sangat lantangang yawangan. Yé, nak mula saja tuh. Ngujang né bakat lantang kepanjangan pesan. Odong, oh, hilok, romo, janing. Yé, yén tiang ajak mau menyamo kok kéné, nak kéngkén bakal-bakal ke bareng, dijo bareng-bareng, rengo bareng-bareng pada rengo. Dadi sisia lintang sayang awak. Bih, dong Déwa Ratu Agung. Nak mula kéto mo, iraga setotan iraga dadi sisia. Nak satia raga kasusun, sing dadi raga ngenah péla, sing dadi raga ngawang-ngawang ngatur ngayah, duka ida susun, nyén nekal pocol, i déwék ajak dua. Lalan ngayah cek seken bayu ngayah, kéto. Para sisiané sama-sama yang ayat bakti ring Ida Hyang Sih Anu. Ih, nak saja. saja raga pada sisia-sisia sané makejang to, pada seguyub jani pacang ngatur tangkil jani ngayah lan jani. Mapan uling ipuan tiang iluh sing maan tangkil ke Ida Sesuunan. Nggih, patuh. Lan dabdaban tangkil. Lan dabdab jani tangkil lan. Pang da sing anu Ida Sesuunan nyanan anu ditu. Raga jani madabdab tangkil bareng-bareng. Yan nah kéto jua kaki mangawangan. Jo mujo graris mangan. Jalan.